ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Asbabun Nusul Surah Al-Imran Madaniyah 200 ayat. Ibnu Katsir berkata, surat ini adalah Madaniyah karena dari awal ayat hingga ayat 83 turun pada utusan dari penduduk Najran. Adalah kedatangan mereka pada tahun 9 Hijriah 1460. Al-Qurtubi berkata, surat ini adalah Madaniyah oleh kesepakatan ulama. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim dari Rabi berkata bahwasanya orang-orang Nasrani mendatangi Rasulullah SAW dan mereka mendebatnya dalam perkara Nabi Isa alaihissalam. Maka Allah menurunkan firman-Nya, Alif Lam Mim, Allah tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang hidup kekal lagi terus-menerus mengurus makhluknya. Dia menurunkan Alkitab Al-Quran kepadamu dengan sebenarnya, membenarkan kitab yang telah diturunkan sebelumnya, dan menurunkan Taurat dan Injil hingga lebih dari 80 ayat darinya. Surah Al-Imran. Dan berkata Ibnu Ishaq, bercerita kepadaku Muhammad bin Sahal bin Abi Umamah dengan berkata, ketika penduduk Najran datang kepada Rasulullah SAW menanyakan tentang Isa bin Maryam,
turun pada mereka ayat awal dari surah Al-Imran hingga ayat 80-an. Diriwayatkan oleh Al-Baihaqi dalam kitab Dalail An-Nubuwah. Sumber Al-Qurtubi berkata di dalam tafsirnya 2-1357/1358, awal dari surat ini turun pada utusan dari penduduk Najran. Mereka adalah orang Nasrani yang diutus kepada Rasulullah SAW yang jumlahnya 60. Dari mereka terdapat para petinggi-petinggi dan orang-orang terhormat yang berjumlah 14 orang. Mereka bertemu dengan Rasulullah setelah sholat asar dengan memakai pakaian al-habarat, motif Urdu dan Yaman. Para sahabat pun berkata ketika melihat pakaian mereka, kami belum pernah melihat utusan yang seindah dan terpandang seperti mereka. Ketika datang waktu sholat orang-orang Nasrani tersebut, maka mereka melaksanakannya di masjid Nabi SAW dengan menghadap ke arah timur. Lalu Nabi pun bersabda, biarkanlah mereka melaksanakan ibadah mereka. Kemudian orang-orang Nasrani tersebut menentukan waktu di mana mereka dapat berdebat dengan Nabi SAW tentang Isa alaihissalam yang mereka anggap sebagai anak Allah dan kepercayaan mereka yang lainnya terhadap Isa. Kemudian Nabi membantah seluruh anggapan mereka terhadap Isa dengan alasan yang sangat kuat, akan tetapi mereka tidak menerimanya. Dan turunlah pada mereka ayat-ayat awal dari surat ini hingga lebih dari 80 ayat. Orang-orang tersebut kembali kepada para pemimpin mereka dan Rasulullah mengajak mereka untuk melakukan mubahalah. Al-Qurtubi menisbatkannya kepada Ibnu Ishaq.